皆さん、英語のソータです。And I'm Reilly. Hey Reilly, this year, 2021 is ending soon. Yeah, it's going to be 2022. Wow, how was your 2021? I think it was pretty good, I guess. I mean, obviously, Corona is still going. At the beginning of 2021, I thought it would be over by the end, but not quite yet. Yeah. So, you mean the situation is getting better? It's getting better, yeah, but still not finished. So, hopefully next year. Let's hope. Yeah. Yes. はい、皆さん、今年2021年もあともう少しで終わりますね。2 weeks to go. Yeah. なんとか to go っていうと、その行くまでに、何日ある、何週間ある。なので今年が終わるまであと2 weeks to go. 2週間ですけれども、皆さん今年はどんな風にお過ごしになりましたか？あとは心残り等はありませんか？ Do you have any regrets, Reilly? From 2021? A little bit. I wanted to read more.Oh, books. Yeah, and I have read more than 2020, but not quite as much as I wanted. So I wanted to read like 2 books every month, and I read about 1. So.But that's enough. Yeah, maybe. なるほど。ライちゃんはね、読書も好きですから、もっと読みたかったっていう後悔があるらしいんですけれども、2冊読みたかったと。でも1冊しか読めなかったと。十分やんと思いますけれどもね。皆さんはね、今年どのような何かこう後悔とか心残りがありますか？その心残りをね、この2週間でクリアできるのであれば、ぜひ、僕もそうですけれども、一緒にクリアした上でいい年を迎えられたらなと思います。それくらいかな。あとはインスタグラム、英語のソータ、ツイッター、英語のソータ選挙みたいですね。YouTube、英語のソータ、全部ね、英語のソータで調べていただくとできますし、今年の残りも、そして2022年も、僕の英語のソータの活動をね、皆さんの生活の中に入れていただけたら嬉しいなと思いますので、ぜひフォローしていただければなと思います。Alright, Reilly, are you ready? Yes. ソータとReillyの台本なし英会話レッスンEpisode 200. Wow. Okay, what is the topic for episode 200, Reilly? So it is drugs. はい、今回のお題はドラッグです。こちらのお題はね、ちょこちょこ今までいろんな方からも話してみてくださいっていうリクエストもあったんですけれども、今回はね、ライリーがこれについてぜひ日本との違いがあるので面白いからね、話してみようという提案がありまして、話してみたいなと思います。So actually, I have no idea.何を話したらいいか僕は分かりませんので、今回はですね、アメリカ文化をライちゃんにいろいろと教えてもらおうという回としまして、ちょっと英語をね、多めにライちゃんにたくさん話していただこうと思います。So, English amount will be more than Japanese this time. Yeah, maybe. Okay, so what do you want to talk about? Yeah, well, so I want to say that probably everybody knows something about drugs, has some experience with drugs even. Because in Japan, many people drink alcohol, and that's a drug. And many people use caffeine, and some people use tobacco, cigarettes, or something like that. So those are all drugs that I think many people in Japan use. But in America, there are other drugs that people use, like marijuana, that people don't use in Japan, usually. Yeah. Marijuana. Yeah. マリファナじゃなくmarijuana. Marijuana, yeah. Marijuana ですね。Yeah. Or there's a lot of names for it. I would usually say weed is Weed. like a joke, but not joke, slang for marijuana. これよく Weed. 聞きますね。W-E-E-D. Yeah. Weed, and probably the other most popular one is pot. P-O-T. Weed or pot, people usually say. You're so familiar with that field. It's I'm not super familiar, but I think most Americans know those words for sure. Yeah. So in Japan, obviously, marijuana is completely illegal to use to smoke. In America, it used to be illegal. When I was growing up,
it was illegal. But recently, it's becoming legal in some states. I think most states now have some form of legal marijuana. So I think most states have at least medical marijuana, which means if you have some problem, like some mental problem, like depression or anxiety, or some kinds of physical problems like arthritis, which is where it's hard to like bend your knees or maybe your fingers or something. Those people can get a prescription from a doctor to use marijuana. And in some states, it's completely legal to use for adults. The same as alcohol, basically. If you're 21, you can drink alcohol or you can smoke weed. So it's a kind of medical treatment in some states. In some states, yeah. But in some states, it's not. It's illegal. In some states, it's illegal, yeah. It's so like, interesting. Yeah. In some states, it is and it's not. Yeah, so there are some issues in America that are different that depend on the state. And I think this is one of the main ones lately. What's your idea? My idea. Yeah, like... My opinion. Yeah. I think it should be legal to use for adults. Because it's pretty much, in terms of the side effects and the dangers, it's similar to alcohol, I think, in terms of danger. Of course, alcohol, if you drink too much, you can die. With marijuana, you can't. Like, if you smoked as much as you can for one day, you would not die. You would feel very strange, but you wouldn't die. So if alcohol and other drugs are legal, then I think marijuana should be too. In America. I think it's different in Japan. Because America has a history of using this. Even before it was legal at all, many people used it. So if people are going to use it anyway, whether it's legal or illegal, I think it's better if it's legal. I see. なるほどね。一回ちょっとここまで訳したいなと思うんですけれども、まずスペルしておいてもらうのは weed と、あとは prescription Yeah. と、あとはfor sure も打っておいてもらいましょうかね。なので、ちょっと解説始めますけども、なんか僕も初めてこういうそのドラッグとか、僕タバコもまだ吸ったことがなくて、I've never smoked. Yeah, even smoking. で、お酒はね、多少は飲んだこともありますけれども、そんないっぱい飲むって感じでもなく、すごい僕も興味津々で、へーって文化の違いとしてね、聞かせてもらってたんですけれども、まずは、drugs の、特にその、マリファナじゃなくマリワナっていうのが、その、ライちゃんとかアメリカ人にとってはお酒を飲む感覚と同じ感じみたいですよね。なのでお酒を飲めば、酔いますし、あとはコーヒーを飲めばカフェインもありますし、でその方法のね、その類の一つとしてマリファナっていう形でさっきは出てきてましたね。で大概そのスラングなどで使う言い方が weed と、あともう一個は pop だったっけ？ pot Yeah. P-O-D P-O-T pot なるほどっていうらしいですよ。はい、ウィードとポットですね。ですごい僕も面白いなと思うのが、やっぱりアメリカって州によって法律が違ったりするので、場所によってはprescription、処方箋としてね、その治療されると、体のそのね治療のためだったりとか、あとはいろいろ出てますよね。そのメディカルとして使われる州もあれば、もちろんそのメディカルですら使うことが違法とされてる州もある。あるいはメディカルじゃなくてもマリファナ自体の使用を許可されてる違法じゃない州もあれば、例えばそれはどこなの？ Where is it? The first one was California, I think, and also Washington and Colorado. And those were all legal before I left America.Now there's a lot more, I think. I think Washington, D.C. is legal.
and some other states in the Northeast, maybe New Hampshire or Vermont or something. なるほど、ね。I'm not sure, but there's a few states, maybe 10 now. 昔はそういうね、そもそもアメリカでももともとは違法だったけれども、今は合法になっているところが多いと。で、特にそのライちゃんがアメリカを出る頃にその合法だったのはさっき上がってたところで、今はもっと増えてるだろうということですね。で、これについて僕はどう思うのってさっきライちゃんに聞いてたんですよね。州によって使える使えない合法違法っていうのがあるってどういう感覚なんだろうと思って。で聞いたところ、どっちみち合法だったにしても違法だったにしても、特に違法だった時代、みんな結局は使ってたっていう。でなるならば、結局使うならばもう合法なら合法っていう場所があっていいんじゃないかっていうのがここまでのお話だったので、なんかその今までももちろん面白い文化の違いの会話ってしてきましたけど、なんかこれは本当に That's completely new to me. So really interesting to hear the story about marijuana. Yeah. So, oh, you want to add something else? Yeah, so I don't want it to seem like everybody uses marijuana. It's not everybody, but I think probably most people have tried marijuana at least once. But the people who use it, like, I don't know, every weekend or even every day are smaller. It's not so many people. It's kind of problem. That's a good question. There are people who have a problem. Sure. Then what is the distinction? What is the difference between, users who have problems and who don't? Oh, okay. So that's a good question. I mean, if you think about alcohol, it's maybe similar to that. Like, you can drink alcohol with your friends after work or maybe just on the weekend. And most people would say that you don't have a problem if you do that. But if you drink alcohol every day by yourself, more than one beer or something, if you drink 5 beers every day by yourself after work, maybe some people would say you have a problem. Maybe it depends on why you are drinking alcohol or why you are smoking weed. If you're doing it for fun with your friends, maybe that's probably okay. If you're doing it to solve your problems or your other problems, like you feel sad, so you want to drink alcohol, then that's maybe a problem. How about you? When you were in the States, how often, did you try in a week or something? In my personal experience, so, yeah, I have used marijuana before, and sometimes it depends on the time. In college, I used to use it pretty often. 1 year, I smoked weed almost every day. Every day? Yeah. Wow. And maybe at that time I did have a problem. I think it was not good to do it that much. But then later, that was my second year of college. Later, I didn't use it very often at all. My roommate actually did use it almost every day, but not like a problem. It would be like maybe in Japan after work, if you come home and you have a beer, just one, that's kind of okay, I think. And he would do the same thing. After class, he would come home and smoke one joint. It's called one cigarette, basically, of marijuana. And then at that time, I would rarely smoke. Just if he offered it to me, maybe if we were watching a movie or something, but rarely. And of course, now in Japan, I don't at all. You can't. You want to? I don't really want to, but maybe it would be nice if I could, if that makes sense. If it were not illegal, even if it were legal in Japan, I think I still wouldn't usually. But every once in a while, if I could, maybe that would be nice. I see. Then if, it's available, you would use,
2 or 3 times a year or something. Maybe something like that, yeah. なるほどね。そういう感じね。面白いですね。なので、そうなんか僕もこう新しいお話すぎてすごい新鮮だったんですけど、例えばマリファナが普通にこう使えるっていう環境があって、僕たちからすると1回でも使ったらもうちょっと問題があるっていうそのねダメっていう感覚ってすごい強いですけれども、日本にねもちろんいますから。でも使ってもいいし使わなくてもいいっていう環境の中で、さっき problem っていう問題の言葉が出てましたけれども、問題があるその使用者と問題がない使用者の違いって何なんだろうと思ったんですよね。でなった時に、お酒で考えてみようと。それがすごい分かりやすいなと思います。こうお酒もどれだけ飲む量となんで飲むのかっていう理由で問題か問題じゃないかって変わりますよね。なのでもう毎日なんかもうそれがないとこう不安が取れないとかっていう状況だったならば問題だけれども、友達と遊びに行った時とかちょっと軽く使う程度だったら問題ではないっていう、アメリカ人にとってそれが定義なんだっていうのが今すごい面白いなって思いました。でね、ライちゃん自身はどうなのと思って、どれくらい使ったりしたことがあるのと。でライちゃんが言ってたのは、ほぼみんな、もう絶対みんなとは言わないけど、大体みんな1回は挑戦したことがある。お酒とかと同じ感覚でしょうね。やったことがある。でライちゃんももちろんやったことがあって、大学時代の時は1回生の時1年生の時は毎日 every dayやってたと。それはなんでなんだろうとも思うんですけど、毎日やってて、でちょっとずつそれダメだな、あの時は問題だったなと思うから、2年生ぐらいからこう減っていって、で今はもう全くね日本だからできないわけですけれども、あったらできたらするって聞いたらevery once in a while って言ってましたね、これもいい表現ですね。時々っていうニュアンスですけれども、時々やっぱ吸える環境があるならばいいと。でも昔ほどめっちゃ吸いたいってわけでもないので、あったら年に 2,3 回ね吸うか吸わないかぐらい、完全ダメっていうよりもちょっと吸ってもいいくらいの環境はあるといいのかなっていう、お話でしたね。But for example, why do you wanna smoke weed? Or why did you want to smoke weed especially when you were doing that every day? Yeah. So at that time I lived with 3 other people and kind of 4. One roommate's brother was often also in our apartment, and everyone smoked weed. So when we smoked, we would often like get together and talk without doing anything else. I mean, we would just smoke and talk together. So it was kind of just something to do together. And then maybe afterwards we would watch a movie or listen to music or something. And I don't know. So sometimes it makes things more interesting. Makes watching a movie more interesting or music more interesting. It's difficult to explain, but sometimes you get that feeling. What kind of feeling is it? What kind of feeling is it? どんな感じになんの吸ったら。I don't know. It's really difficult to describe. It's not so physical. Like when you drink alcohol, you get, if you drink a lot, you get clumsy and it's easy to, maybe easy to fall or something like that. But it's not so physical with marijuana, but it's more mental usually. And you feel, I don't know, like sometimes people say that you feel more creative, like you things that you normally wouldn't make connections to, now you do. And I don't know, sometimes things are funnier, like it's easy to laugh or something like that. But yeah, I don't know, it's difficult to explain. What about exactly. your head, like inside of your head? Inside of your head. How does it feel? How does it feel? みたいな感じ I guess so, yeah. I mean, sometimes there's kind of different feelings. It's not always the same. Sometimes it can be hard to have, like, to concentrate. Maybe because of this creativity and making a lot of connections, it's also difficult to think about one thing for a long time. So it can make it hard to concentrate. If you smoked weed, Yeah. do you think I would be able to tell
you did? Now, yes, because I don't do it very often. But back then, when I was in college, probably not. Can you demonstrate what you look like? どんな感じになるかやって。What you look like? そう、久しぶりにやったとして、Yeah. 久しぶりに You smoked weed. Yeah. で、僕が来ました、家に。Hi, Reilly. Hey, like, ちょっと how's 続 it け going? て、keep going. Yeah, how's it going? Potato chips of 関西だし醤油 This is what I gave you today 今日ね関西だし醤油の僕ポテトチップス買ってきたんですインスタストーリー載せてましたけどもちょっと日本語でいきますよはい関西だし醤油のポテトチップスどうぞ Cool, thanks. It's kind of like you're more relaxed a little bit. So everything, you're kind of chill is a word we would use in English. Then today you were kind of chill 今日結構チルしてたね That's because I was sleepy. sleepy やったよね Yeah. But it does actually sometimes make you sleepy. And sometimes your eyes will almost close. Like it looks like, and your eyes get red too. I think that's from the smoke more than anything. But なるほどね、Yeah. そうなるらしいですよ皆さんこんにちはみたいな Right. 感じで Yeah. ポテトチップス関西だし醤油 But みたいな yeah, That's but true. some people, especially people who use it a lot, it's not clear. It's not easy to tell at all. Some people can look completely normal. Yeah. なるほどちょっと訳しましょうか tell っていうのはこの判別できる判断できる区別できるっていうような意味があるので今we can't tell って言ってましたねもし毎日使ってる人がいたら we can't tell 使ってる使ってないって分かんないと思うよとなのでいろいろと表現出てきましたけれども皆さん would の使い方ってねややこしかったりすると思うんですよなので would 例えば I would rarely なんとかってライちゃんが言ってくれてましたけれども、そもそも would は過去の習慣を表すんですよね例えば I would smoke back in college or something っていうとこれ未来のことじゃなくて昔よく大学生の頃は何々してたんだよねっていう used to みたいなかつて何々してたんだよねっていう表現でこれ表されるんですよねなのでさっき出てた would 一箇所その使い方があったのでそこ注意して聞いてくださいねで rarely っていうのは rare レアっていうことですねほとんど何々しないなので大学2年生ぐらいになってからほとんど何々してなかったみたいな流れだったかもしれませんがで僕は本当に興味があるのがスモークしたらウィード吸ったらどうなるのかっていう、で Do you think I can tell? もしライちゃんが吸ってたら僕がライちゃん吸ってるなって分かるのっていう質問だったんですけどそこでデモンストレーションしてもらってましたがクラムジーってね、Yeah. 言ってましたけどお酒吸ったらこうクラムジーになってこけやすかったりとか体的に支障が出てきますけどマリファナの場合はそうじゃなくて体的に不器用になることはなくてねわかんないですけれどもどういう感覚かこうクリエイティビティねすごいいろんなものが浮かんだりポテトチップス関西だし醤油ってなるそういう感じらしいんですよね、なのでそれがこれってさ日本やったらもう捕まるってこと So if you were in Japan like you would have been arrested or something and this marijuana amount and smoking Well, I don't know exactly the laws in Japan. I'm pretty sure that you can get arrested for any amount, right? Yeah. So yes. And also like famous celebrities in Japan or something, they get arrested. Yeah. That is marijuana. Yeah. Usually. あれもマリファナなんか Probably. And actually, to an American, that's very funny. Like, maybe not funny, kind of sad. But if I remember, I forget his name. There was a character, I think, from Terrace House. Shion or something like that was his name. This is maybe 3 years ago. And he was arrested for, I think, 1 gram of marijuana, which is not a lot. Basically, you can smoke that with 4 people in one time. And he was arrested and taken to jail, I think, for that amount. In America, that would be not serious at all. Even if it's completely illegal, usually 1 gram is not a problem. なるほど。Yeah. ジェオって言ってましたね。それもスペルしておいてもらいますけれども、刑務所に行か
連れて行かれたと。なのでなんだろう、今普通にこうやって話してるけれども、これ日本だったら捕まる量だったりするんだよねって冷静に考えたら、なんか怖いとかと思いつつも面白いって思いつつもで今会話してたんですけど、ライリー的にすごいなんかこう面白いな、すごいなと思ったのが、テラスハウスのね出演者のどなたかが、1グラム持ってただけで捕まったんですって。この最近ちょっと僕はそれ存じ上げなかったんですけれども、でアメリカだとそれは違法の地域でも1グラムなんてもう全然その大したことがない、捕まるほどじゃない量らしくて、本当に日本って厳しいんだな、そんなんで捕まるんだなって思っちゃうぐらいと、かつなんかライリーってねすごい真面目な性格なんですよね。なんかすごい真面目な人なんですよ。なんかこう、ね、そんなこうなんだろうな、パーティーとかっていう感じでもなく、結構本読むの好きだったりっていう感じですけど、そういう人でもつまり普通にこうスモークするってことはいかにそれだけマリファナがね普通にいろんな人がこうやる身近にあるものなんだろうかっていうのをちょっとこう感じさせられたんですけど、but like some are really strict about like marijuana, for example, parents are Yeah. something. Yeah, like my yeah, I mean my parents I don't know what I want to say here. My parents were strict about it. Really strict. Yeah, but I also knew that my dad, when he was in college, also used to smoke. So I knew that he didn't want me to, but he also did. So yeah, but Your mom was really strict. yeah, my mom was more strict, and she didn't smoke at all. Well, she says so. I don't really believe her, but yeah, she was more strict. But I don't know. I think attitudes are changing now. I think now they probably don't care so much. Like I know my cousin smokes a lot, probably every day, and he just got married and at a wedding, and he was still smoking. Yeah, and everybody knew, and it wasn't strange or bad or anything like that. So it's becoming more acceptable. Really? Yeah. What I'm scared of is that, once we tried weed, I often hear that we become addicted. So how did you, completely stop using them? Yeah, so I think that it's actually difficult to get addicted in a physical way. Meaning like some other drugs like cocaine or something like that. Cocaine, yeah. In Japan, celebrities often use cocaine. Are caught with cocaine 聞くわな。 Yeah, okay. Yeah, so that one actually makes you physically addicted, meaning that if you stop using it, then you will have some side effects. Like caffeine too, right? If you drink a lot of coffee and then you stop, you will feel bad, like really bad. And cocaine is the same way, but marijuana is not so much like that. It's not a physical addiction, but there can be a psychological addiction where you feel like you need to use it. But for me, when I stopped using it mostly, it was just about we moved, so we changed our apartment. So at that time, only one person was smoking weed regularly. So it was kind of just not part of the routine anymore. なるほどね。なのでまあねこうドラッグにもいろいろ種類がありますから、マリファナはそんなにこう依存がしにくい、体的に依存しちゃうものじゃないらしいんですよね。まあでも人によってね依存しちゃう場合もあると思うので、そこは本当に視聴者の方も気をつけてほしいんですけど、アメリカに行って吸うとかっていう人も結構いるかもしれないですけど、そこは注意してほしいんですけど、そこ責任取れないので。ただ、コカインとかの方がね、コケイン、発音はコケインっていうのね、確かにこう日本の芸能人の人で捕まってるのって結構マリファナとかにもコカインってよく僕聞く気がする。あとなんとかなんとかなんとかってやつ、なんとか数字のやつない？ number name. Number name. I don't know a number. PM
P40 じゃないなそれは中国の黄砂や not LSD. That's not numbers. Anything else? LSD. I can't. PMV とかなんかそういう感じなんか PCP? PCP is not one people usually use. I don't know. No, I don't know. そうなんか日本の人が使うまってのコカインとなんか数字とアルファベット混ざってたような感じもしたんですけれども、つまりマリファナはそんなにこう、アメリカ人の中では依存しないもの、もちろんpsychologicallyこう心理学頭的にはこうね欲しいってなっちゃうっていう風に証明されてるところもありますけど、コカインほど体的にないとダメとはなりにくいからこそ使ってる人がすごい多いっていうことではあるんでしょうね。Are you thinking maybe MDMA? それ MDMA. Okay. それコカインと MD なんちゃらっていう、それ聞く気がする。Yeah, MDMA. It's like usually a pill and used for some people use it for like concerts, especially like electronic music, like I don't know, a popular artist, but like electronic music concerts, it's really popular. Is it a dangerous one? Yeah, I would say it's more dangerous than weed or alcohol. そうなんや。なるほどね。なんかちょっと分かってきた。マリファナよりもやっぱりそういうの MD なんちゃらとかコカインとかはちょっと危ないっていう、依存しちゃうっていう。だからマリファナはそんなに危険じゃないっていう感じで依存しにくいからっていう感じで使ってるっていうのもあるんでしょうね。でも僕はなんか仮にそう聞いても、例えばアメリカに行って友達にやってみるって言われたらもう僕はもう怖くてできない。I wouldn't be able to do that. Yeah. 怖い。その依存しちゃうんじゃないかっていう。I'm worried if I, get addicted a lot. Well, okay. I don't want you to make any decision. You should make your own decision. Yeah, but yeah. I think if you smoke marijuana one time, you won't get addicted. really? It's not like that. If you went to America for 1 month and you smoked every day and it was part of your routine, then maybe you would come back to Japan and want to still use it. 危ないやん。But yeah. But if you didn't, if you came back to Japan and said, "Oh, it's illegal here. I can't," you would be okay. There'd be no like side effects. なるほどね。では皆さん今日のエピソードはいかがでしたでしょうか？いかがでしたでしょうか？はっきり言えましたね。そう、いかがでしょうかってちょっと吸った感じでいいかなと思ってそう、いかがでしたでしょう。吸った感じやったらどんな感じ？いかがでしたでしょうか？確かに顔もそういう感じやったしなるほどね。面白いですね。この今までのなんかdarkest and deepest ever エピソードだったと思う。Maybe. Yeah. 今までのエピソードの中でそう今途中でね僕思ってきてたんや。大丈夫このエピソードっていうぐらい結構ディープなそうダークなお話でしたよね。なのでこうなんだろうなこう内容によってはすごい刺激を受けちゃう方もいらっしゃる気がするのでね、これはちゃんと自分でディシジョンを持つっていうこととかちゃんと自分で判断をしてほしいっていうところが大切だなと思ったのともう一つはなんでしょうね、やっぱり日本ではこうイリーガルとして扱われているものですし、だからといって海外に行ってねこう依存してしまったりとかリーガルだからって言っても、ね、依存してしまったり危険なことがあると思うのでちゃんとそこは自分で判断をしてっていうのは意識をしてください。ただやっぱり文化の違いとしてねこう知ることっていうのも大事だと思うのでそういう文化があるんだとか一概に例えば日本ではこう OK なものが海外でダメって例えば言われてるとして、ね、その日本で普通にやってることをやってあの人とかってね偏見とか持っちゃうのもねダメだと思うのでその逆のバージョンもそうですよね。海外ではこれが合法であるってなるとやっぱりそこはそこで受け入れないといけないところもあるんじゃないかなと思うので、そういういろんな知識を得る目的としてこのエピソードは配信しようと今撮り終わった上でも思いますので、
そこはくれぐれも皆さん気をつけていただいた上で聞いていただけたらなと思います。では今日のエピソードの感想をぜひまた台本なし英会話レッスンのインスタグラム専用アカウントから、残していただけたらなと思います。で僕は Twitter、インスタグラム、YouTube 全部英語の相談で出てきますし、ライリーも Reilly Sullivan XD、で調べていただくと出てくるかと思いますので、ぜひチェックしてください。そう僕はこれを聞いた上で、今考えてたんですよね。I'm wondering if I want to、try that。でも、it's so scary やわ。怖いわ、僕は。Yeah, I mean, if it's scary, then don't. そうだね、怖いと思うから、僕はちょっと、挑戦しないでおこうと思いますので、それを皆さんにお伝えしておこうかなと思います。まあ、でも、とっても面白いエピソードでした。It was really interesting. Yeah, it was fun for me too. そう、あるいは映画とかそういうところでね、なんであんなドラッグが出てくるのかっていうと、そういう背景があるからっていうね、そこを知るとまた見方も変わるのかなと思うので、ぜひ皆さんの知識のアップデートのお役になってると嬉しいなと思います。では皆さんまた次回のエピソードでお会いしましょう。バイ。